Satu gua kurangin tuh, satunya tuh. Ini pengennya sama ini, tapi kalau berantem sih. Si kentang ini. Nawar, ini goceng dua, lah gua mau deh. Ya, Tulisannya yang mana? Ibu-ibu lagi pada milih sayur itu rese buat rama-ramanya itu datang. Ya, tuh. Tuh, katanya lagi pada beli tomat katanya. Tuh, tahu pada mau nyayur apa nih siang-siang tengah hari bolong. Bukan pada tidur siang, masak mah po dari pagi. Iya. Bukan dini hari. Ya. Nasi padang dimasukin. Lah, kalau gini hari mah waktunya tidur. Lah, bukan waktunya masak. Iya, ada nasi Iya. padang. Lah, Mak beli beli apa, jengkol, Mak? Jengkol. Jengkol, buset deh, enak banget rama-ramanya ya. Iya. Pada beli cabe dia, teman-teman. Teman-teman, pemirsa, lagi pada beli cabe dia. Roman pada mau masak, mau mindo ini kali ya. Pada mau mindo, enak-enak banget roman-romannya. Tuh, ada yang beli cabe.